Thilha thusim ngainom jouse hung khom kit uva le, thilha te thusim in sei kit ta hite ve. Tulai thilha thusim hi atahtah a kimu ho, i koma thilha um ho umchan kive ahin, hia chu nangho dinga jong thanop mama ding ahin. Masang laiya ipi ipu te hovin eina seipeh ho chu imu khah lou ngan un thilha thusim ngan ahin. Tua hoi le thilha tahtah. Chule a thilha pu mong mong semtil a pat a thilha hung kisuh hiche diabol mong mong in amanchah hiche thilha ho mong mong chu tunia hi ivet u ahin. Hia chu thanop umtah bah ding mong chu ahin. ATM channel a hi, hitabang thilha ho thusim hi nasatah a kisei a, semthu mukhah lou ho thu hilou, fictional tabang ho hilou a, atahtah mong ngan kisei ahin. Hia chun, tuni jong hiche thilha ho, thilha lang ho umchan hin ive kit hite uve o. Nu Chinkholot le a thilha ngol ho viral video ho ive kit hite uvin, nui thei thei dan in nui kit hite uve. No comments, umchan ive khom hite uve ti thu chu ahi o. No comments, umchan ivet ding u. Amel set dan ho, thilha lang suhset tah hi dan ho hin ive mong mong hite uve khatvei. Agulhut neipa Mister Thangneo, nop nop dan a thilha thusei a peng lele pa thusei ga ngai hite uve masapen in. Chi ve uvo, pen sei ta. Ipi nabol ham, namin kum 3 gal kinei ta a, nang na in mun a nop tah a nakitun a, na phone nasi lele a, na in gamla gal nasat lou ham. Hichu gal sat dih tah ham. Pasal nakisa gal sat nahi mong mong le, front line a che tan. I melma ti ho deh nan pang tan. Vanai veta, tu chung gal isat tabang van nom lou hi sopite. Chela nop tah a kitou va, tu lhang a kitou va, nop tah a gal kisat dei bou ve, hahsa pou te. Ipi bola gal sat na kon lou ham, na in gamla nabol lou ham. Hichu gal sat na ham tia phun to chan a chei chei na, tu chung gal sat nom a nom bou e. Ati kit na, jail chunga gal kisat na. Ipu pau pi si jong gal kichai tai ti lou. Hiche lai a ama, agulhut nei banga pen vang ahi. Athusei ho, thusei ho mo nampi ngailut jeh tiuvin tin kisukhom uvin tin taona mei ti khom tiuvin tin aumchan u hi. Lhagao ga kiti mong mong Pathen mi ho umchan mong mong chu suh lou e. Hiche video hi akhang akhang a um ding ahin, nikhat teng le ahung lim doh doh chu ajum ajum diu ahi o. Hitabanga Satan in asuh ngol hi, hijat jat mihem um jing hi, ingaito teng ahile nam vangset tah, Diabol gaosap nam mi mo, Diabol jong ti dan, Pathen gaosap nam mi mong mong hiuve ti kichen tah kimu ahi. A Pathen ngailut dan u hi, Kuki fanatic, ahilou le, Kuki jong ti da taute, mi ama ama phungkhai phungkhai a fanatic ho tabang hi chu, a Pathen hou dan hi vet uva ahile. Chi ve kit tau lai a thusei. Hilai thuchih a kona hi, Pathen thuhing a kona imu u hin, hiche toh kilhon a, kahung doh la, kahung tin lona pipen chu, adang tamtah um jongle. Hiche chungthu adeh a, August 4, tulha sunga, hilai nampi taonau, sun a chun phat mun kachanna ahin, tou mun a galsat hiuve kati laitah chu. Ahilou lama hin kila a, kile hei a, Satan manchah, uicha banga, sagu hol lele a inam sung uva, thu puse, thu puchavei, ahilou lou lama thil la aumin. YouTuber tamtah Satan manchah aumin ahi. Hiche hi eiho lah a adeh in, amin jong sei jeng katin. Taona lamkai, Pastor Mangboi in, 22nd July ni chun, hilai muna katou le, ahah dan dan chu ati jeng. Aban lai katou kit le, ahah kit dan. Cholo im chan vang hi. Comedy mong mong chu ahitai, hoitai vet nai le na. Pathen thu kiti mong mong hi umlou chu. Hitia hi Pathen thu sia kini chu, Pathen thu a imu dungjui ve ti ding. Ipi ham hoilai chu ham Pathen thu chu. Ahile, laiya api nu hin pen sei kit am. Keihon lai muna hi mi kadem pouve, mi kaseise pouve ti kit. Ahivang umchan chu ve mong mong ta. YouTuber ho thoh lal dan dan u hi. Hibanga lhagao mei ti khom a, hibanga tao ja ni 1000 val tao tao a, ahivanga tangtel kisih tan bang jeng u chu. Eiho hin kichen tah a chonset nau chu kiphong ding lom hin, kiphong phong jing ding ahi. Amo sei mina kinga ding jong hilou. Pathen thu dou lai siva chu kiphong phong jing ding. Thilou ho kiu hilou. Ipi houbung hen lang ipi tahsanna thu sei le Pathen thu dou kiti phat chu phon phon jing ngai. Hiche hethei lou va, amo seh seh kitup dan a hi thu sei sei jeng u. Ahivang a thu ahat thei lou dan, tolerate anei lou dan dan u hi. Ana, toleration, ban tah le patient anei lou dan dan u hi. Tangtel kisih tan chu hi jeng chu. Aumchan mong mong lhagao ga kiti mong mong lou hi. Mister Thangneo gulhut neipa, hiche lai mun theng nati na mun a phun phun hi tang. Napinu banga nahung jum ni chu me. Nangho lou hi ijat sem lou chu phachom lou hi chu. Mun theng phutdoh nu, thilha kulpi phutdoh nu, napinu bou hi ki, ama a kona aga kive a, hiche aga, napinu product chu nang hi akhatna nahi. Nangol pao pao lai chana chu napinu hina jouse nangin nasuhlah ahi ti chu nakihet ding, um khen khen tang. Nang hi na video ho kaha ikhat beh nailou hin. Ajeh chu nangho hi ijat sem lou chu panna bei zero bol tabang nahiuvin. Akitup le akidoi pen chu napinu, hingjing Pathen toh kakina thei e, kalumkhom thei e, kakivop lele thei e tinu chu hi, mun theng thilha kulpi phutdoh nu chu. Nangho chu ipi sei lou zero bol nahiu ahin. Hijeh chun hitia nakinuisat meimei u ahi bou e o. Thupi tah jong nei pouve. Athupi pen a nagel u napinu thusei ho chu hi. Na, hintui tabanga nagel u. Pathen min theng toh bang liuva Chinkholam min theng nati pen u. Ama thu chu hi tunia. Thupi tah kila ji chu. Hijeh chun anunchan, akhanchan, athusei, alasah jouse. Pathen mi momo hinam tia kipat ima nangho thusei zero bol tabang kigel ahitai comedy tabang kive ji bou e o. Chulai ipi sei kit tam o Chingkholot in. Tunia jong Pathen in eipui dan u alamdanna chu ipi ham tile tun jong. Hiche chang lhem chu bot leng nan lethuh u lang video sem jouse. Nan lethuh u lang. Pakai thutan ni le che lhagao pa chu. Kan taopi tho di kan lethuh lou di chu. Hia chu kan lethuh lou kan taopi chu. Chang tah chu thi di kan up lou jeh. Acha, acha. Pathen in chang tah tampi ana lethuh lang thi ta ding chu. Ana lethuh lang jan ni thuphon a. Chang tah chang lhem um chu la nahen. Mi chonpha chung hen lang mi chonse chung le Pathen gu le daikai le nisa jouse phat chan asat sah e ti chu la nahe kit ngal in hiche a chu dam nei chu. Thilha khat Pathen nati a nanam pumpi nabum ngol a. Kuki politicize na dinga Pathen vaihomna le Pathen mi ngailu pa hi nasuh neo dia. Leitol a najou ngen a nanampi nabum ngen a. Jit le vei a namtin vaipin ajun a eithah den u hi. Hitabang hi nang natoh gai chu. Thilha hounu. Tucheng geiya nakihet lou. YouTuber koi ham nalethuh jou lou. Koi koi ham. Keiho cheng tilou koi adang nalethuh ding um. Nalethuh soh kei jou nunga ipi chu lethuh thei hileng nahin ti kit ham. Phat lhem bol hih tang thilha pi. Hibang sia hi ajum lou dan hiche chu hijeng chu kasopi te. Ajum mo dan chu hiche chu hijeng hi. Oh. Ijat na jum jongle deu lou hi la sei bep kisei kisei. Tua jong mun theng, mun theng ati kit a koima kadem poi tia. Tua thusei meimei jong chu Pathen thu hiti lou. Ajeh chu Pathen thusei ding neilou chu. Pathen thu kiti ahet lou chu. ATM channel ho ve leu chun. Hoilai lai channel ho ve leu chun. Min Pathen thu seidan ho ve tang. Inam pumpiu hi. Ahi ti dinga lom mong mong hiu ahi. Ajeh chu pastor son um tahtah kinei ho le, vetton um tahtah kinei hon jong, pulpit chung hi totna dan a, comedian platform dan a man gam u ahitan. Pathen thu henga kitulutna, kipuina kiti chu um talou. Pathen thu a, mi jouse in Bible ingailut theina diu. Pathen thu a ikibulphu chah theina thuhing na kitia chu kitilkhouna hi um talou chu. Tulai a sermon tamtah igel ho, Pathen thu dan igel ho, hi thusim ngan ta chu. Hichu hi Bollywood actress ho, motivational speaker ho, asei thei soh kei ngan hi chu. Ahivang Pathen thu mama kitulutna, na, hoitah kei cha tahsanna kibulphu det chah khia, Pathen thutah a kisuhthengna le lungmonna le, ipi ham Pathen toh kineina hi, sermon hi alhom alhom chu, Kuki nam sunga hi, atahtah kasei. Chea chu GMFDI khel khel khu galut hih jong lou, mi tamtah hi lhepna lha kium sang ngan kihi chu, lhep lha sang ngan ihiu chu. Itahsan ho, in seidoh a le nuijat um mam thei. I thu tahsan ho, i thu het dan ho, Pathen thu i hin het ji dan ho hi, GMFDI tahsan hi jong leu chun nuijat um mam thei. GMFDI tahsan lou vanga, tulai a, a gulhut neipa Thangneo ho banga thu mo sei sei lou vanga, thutah sei dan a, ipi ham, thil ho lou dan a kigel, Pathen phatecha ho dan a kigel ho jong, a tahsan nau an seidoh le nuijat um mam mi tamtah um chu. Tabang ngan chu hiu hi. Hiche a chu i kibulphu chah lou dan u hi Satan in kichen tah a muchep behseh a kichepna eiman u hi. Hia chu Chinkholam ho tabang, Jumlam Jalam hilou tabang hung dingdoh uva, i nam pumpi u bum a, lhepna hui a hin japsah le Satan hitia chu i kilo gam u chu. Nahet uvam sopite ho. Ti chu sunum tahtah houbung len ngan ihiu. Sunum tahtah Sunday ni le mi 500, 1000 chang kikhopna houbung ngan ihiu. Ahivanga chu i thu ngainom ho hi Pathen thu umlou chu. Pathen thu kiti mong mong umlou chu i thu ngainom ho hi. Chinkholam ngol dan le Thangneo holoi ngol dan hi chu um koi to. I nam pumpi uva hi Diabol in eilhepchat vei sang ngan, tahsan phalou a eilhepchat vei sang ngan hi chu. Chijeh a chu tunia hi lhagao a amidoh lou ding kitam hi. Hia chu Pathen thu a kile hitiuve ti ATM channel in thupi pen a kinei a, i nam pumpiu hi thutah a revival i china diuva kikou jing ahi. Thutah a i kibulphu na diuva kikou jing ahi. Chijeh a chu mi jousen sakho thudol a hi open mind i nei diu. Bible in ipi sei ham ti hi critical thinking dom jong i nei diu. Na, rationalization ti thu hi adih le adihlou kholtoh lampang ho hetthem theina nasatah i nei diu. Ka tahsan hi ka muchep mong le adih mong hinam, Pathen thu nasei mong hinam ti ho hi kichen tah i nei diu. Reason, wisdom kiti ho puma hi tahsan kiti hi phatecha kisuhchet phat u hi. Pathen ahi nai tiu a. Ka neo lai ka pan ni sei chu, ka hung pengthah til chun Pakaiyin Bible hi ka phetdoh ding, Bible chang ka ko kha kha chu Pathen eihoupi nai ati chu. Hichu ho tabang a hinam, lottery type ma hi Pathen kihou gu chu eiho hin. Ahilou le i tao tao ding, i mit a, ka lungmit a vah khat cross tabang khat hung kilang e. Hichu ho tabang chu pengthahna kigel. Mi khat pa ding pulpit chun sei chu ipi sei a. Ka tao, ka tao ahile, patjang khat ahung kikhai lhan chu kei dia ka pengthahna ahi ati, ati chu. Nuijat um mam thei chu i pengthahna gel dan ho jong hi. Bible kiti Pathen thutah a chonna, Pathen thutah hetna. Adihlou khat, Pathen thutah in eihil nau pa chu hetna. I hinkho hin khel a, Pathen lama lampi jotna hinkho hin man, hinkho thah kiti chu pengthahna ahi pa hi koima chan kihe thei talou. Pathen in maicham pumgo thilto sanga seingeina chu ka kipana ahi, ati ho kigeldoh thei talou. I mu i mang ho pou a hi thil ajat jat kilang a hi Pathen houpina kingah gung ngan kihi chu. Hiche Diabol in kichen tah a manchah ahi, ka sopite ho, ka nam mite ho. Tunia, chulai muna, na loipau kahi maithei, na sopipau kahi maithei, mi khat dia na u jong, ahilou na nao jong kahi maithei. Tunia chulai muna kahin sei u hi phatecha gel uvin lang. I pengthah hol dan u, Pathen thu toh kitoh hinam ti ho jong i gel ding. Khuti lou le hitia hi, GMFDI ho tabang hi, i kilhep nau a pang pang jing ni chu. Chulai hi ipi sei kit mo. Chinkholot hin ipi sei kit tam ngai kit tive. Ka kinah ji hon chu. Nangin a lungthim a thu sei na hung in ti tang i para kei ni so lam. Ka hil ji ahi. Pathen jong nui ji tho ve ta. Atoh ding ka seipi ji. Pathen toh kina thei nu ahi. Atoh ding ka seipi nu ahi ga ti kit la. As, lungdon don ki um chu ana. Pathen thu i bol nau vang hi gimnei mong mong e. Isaiah bung 40 ho, Job bung 34 ho bung chu sim ta Pathen chu koiman ahil thei poi, ti ho kichen tah kisei soh kei hin tuni Mangboi toh live ka bol pet jong tamtah ka sei tan. Hijeh chun Pathen hil thei koima um poi. Hiche Chinkholam kiti nu hi amat ameng a i nam pumpiu lhimngol nu hin thil amanchah nom mong mong hi. Hiche nu na kilhep lah lai siuva chu miching um pouve ti vetsahna ahi. Oh. Hijeh chun leitol ho, Sheol a Diabol in chabi kildan ho, kigeldoh loi loi uvin, kigeldoh loi loi. Chulai a hi ipi kisei kit tam ga ngai kit tive. Agulhut nei Thangneo hung dingdoh kit in ipi ham. Cha jong hi pouvin, Zomi cha jong hi pouvin, Diabol cha jong hi pouvin, mihem cha jong hi pouve. Vanleng cha hi ve. Hallelujah. Chulai Vanleng chai video edit bol loi ve to anal dan dan hi. Vanleng. Kuki cha jong hi pouvin, Zomi cha jong hi pouvin, Diabol cha jong hi pouvin, mihem cha jong hi pouve. Vanleng chate hi tauve. Hallelujah. Pastor Thangneo le achapa lim nga. Ti koi jong pastor nani pi um ka lungkham e. Vanleng lim a, Vanleng lim khat le Vanleng nou khat kipom tah a ga bol kit. Video edit ho jong thiam thei mong mong ve. Um chan ve mei mei te te nuijat um behseh a na. Ahile chulai a Rebecca um chan hi gei ve mong mong hi, apa nuisat dan hi ve mong mong to. Apa hi imacha gel lou chu. Ahi chu Chingkholot kiti nu hitia kichep thei nia, aji hi imacha akoi lou ngai chu. Ahi chu thilha manchah ahi a chu. Chi ve to. Ha le ka tho di chu hile, Pathen in eihung vil kon u le Gabriel thulhut dinga ahin sol masat ji teng le alamto di ka nu le hepu jon aum ji lou teng le ka pa in phat seh a aman ana lamto ji ahi na, ana receive ji hi jeh chu, kei in a kana um kha jeh chu aum chan kana mu in hile. Chu ka tho le ka inkote nuisat. Chu namu le nilhah le namu ma le namu diu. Amaho ana ngong thim kit nalai na. Ana hethem uvin lang, hekha lou ho chun kichat a, kichat umna hisah mai thei u hin, ahivanga phat a pha hi. Sepai hi jeh chu hung pension phat a chu na neo khat hethem ngai tai. Ka ji toh kom le lhagao in eipol thei poi tia gollhang tanang Thanglinsei thilha vop pa sakhao so le le theina dinga chu. Hitia hi anu chon a kichim lhon ahin. I vetna hile kichen ta. Herodias jinu, ana, jinu le achanu kithukop chet chu bang lhon ahi. Hia chu ajipa hi imacha gel lhon lou dan, anu chon a kichen ta evidence um ahi tai. Hiti chu kihoi ta heaven lang. Hia chu, hia hi chi insung kiti hi jipa jabol louna insung ahi, in thilhan kichen ta abol ding mong chu ahi. Ti chu hin, hiche Chingkholam chanu Rebecca hin, eihin kol kol jing in, eihin cho, eihin cho jing ji. A o na ngainom ma jong le um ahi. Thu asei tamtah eihin phin phin jing ji. Ahinla ken kaha don seh poi. Ahi chu, athusei a sah dungjui uva ipen le amaho toma mingol kisuh jeng ahi. Hiti chu ahi jing ve o. Tunia hi iboncha i vetkhom kit ding u. Nuina thei thei nui kit ding u. Pathen in asuhjum dan u hi kidang mong mong, amaho la kihet mong mong lou chu. Masang lai hitabang video viral ho hi koiman ana so ngam pon, koiman jong expose ana bol ngam pouvin. Ahinla tua hi Pathen in akouna jong sang cheh cheh hitan tin, aphatcha Pathen ahin bel thei kha le tia Pathen in achonsetna ho akigeldoh thei dinga hi lampi asempeh a, hiche ho hi hung doh ahitan. Ahinla ama hin akihet ha, kihet lou ha, kihet lou. Hia chu akihetna teitei dinga hitabanga hi kihilna kibol ahin. Aphatcha kihet kha hile ama dinga ahamphatna hiding, achuti lou le Pathen lunghanna hung kou jah jing ding ahi sopite ho. Hia chu tunia hi Nu Chingkholot jong katip ahin, Pathen in nakouna hen lang, na kaosi business bol, na thilha natoh, kaosi namkim, thilha namkim najon lutna, na natoh pen le mipi tamtah napuichat vea, inam pumpiu nasuhngol nia, Diabol nakichipsahna mun hi aphatchan Pathen anga surrender bol in ti chu, tunia ATM channel a kona deisahna sangpen le ngailutna chungnung pena avel vel a Nu Chingkholot kahin tipna ahi e. Pathen phattheina boh intin, ana kigeldoh teitei jin ti chu kahin tipna ahi e. Kasopite ho, video a thu hung kisei ding le nahin mu diu hi. Ana mu kha jongle chun, chulai ivet nauva kona hi, agimnei dan thil tamtah imu be diu ho. Pathen in kichen tah a anatoh hi expose abol hita chu. Amaho hi la kiletsah kei kit u. Amaho hi bolthei kisa kei kit u. Aseikhel u, Pathen douna tamtah thu aseidoh ho jouse hi boltheina dan lah uva. Amaho le amaho video kikap kit uva, YouTube lah jong kitah le, kitah le kit jing u. Akhang a mang talou ding hi ahet lou u chu. Hiche tobang video hi. Nikhat ni le hung limdoh, nikho kho le ngol a kisah diu dan dan, ngol a kisah diu dan dan hi upai umlou. Tua hi jukham khat kive a, ajukham jeh a ngol pao pao kiti tobang a eilon kimu vet vet hi chu. Amaho hung lim diu chu. Amaho le amaho ngol hung kisah na diu khu gimnei hi chu. Tua jong alim masang uva thu tamtah aseidoh ho ngol kisah uva a delete thu thu jong um chu. Doctor Khaikham satanic lamkai hi ani ti ho, Pastor Solal, jat jat na Pastor Elvis Nehlal ho ni ngoh nau, kei a jong ini ngoh nau, tamtah video delete u ta chu. Ahilou le Chinkholam a kichapou sahna, sum chungchang thua houbung a ni nuisat ho, houbung a ni ngoh ho thil tamtah video ki delete soh kei ta chu. Ahivanga ginchat lou pipi a hi video khat le ni mi tamtah alui tahtah ani koi uma. Ahina jouse kihetdoh na thei dinga um ji chu. Example banga chu masa sermon in video an bol pen ho bang jong chu na. Chu tabang chu e. Hia chu tunia jong hi, hiche lai muna video hung viral ho hi, akilep theina lou diu. Achonsetnau Pathen douna thu ni seidoh le angolna ga ho hi akimuchet theina kikoipi jo ahi. Hia chu ani vekhom kit itiuvin, Kaosi business bolnu tia kisei sei nu hin, tua hi a business bol dan active tah a, na, evidence mong mong ho hi mu thei a hung umdoh ding tua hi, ve mong mong to. Hitia hi min akoma taona kichoh ahi chu. Chi ve ta. Na mu a khut a pi khu. Bag a kihet lut chet kit jing chu. Sum jong khu sa tho chu. Taona jong khu second 5, second 6 ham khat, second 7 ham khat aman chu. Nasa mong mong. Kah ve mong mong kit to. Sum ape ding. Sa tho chu na, abana sakhao a het lut ding. Okay, kan sim ni ta chu, akhut an toh pa kan sim chu. One, two, three, four, five, six. Second 6 ham khat kisim doh ahi. Hitia chu min taona kichoh ahi. Business abol ahi sopi teho. Hia chu leitol Kaosi business kati chu kasei khel am? Kasei khel nai sai lou di chu. Pathen thu dungjui tah a, ahina le achonset ho kaphondoh jing ahin, kathusei adih lou umlou di. Pathen in twi chunga kilat banga ahin latdoh cheh cheh di chu. Masang lai video kana sem a kasei tan, achonsetna Pathen douna natoh le umchan. Gohlanna jouse aboncha twi chunga twi kilat banga, nen mun chung kilat banga kilatdoh cheh cheh le kati chu na. Tua hung kilatdoh ta chu. Mi tamtah hitia chu ahin sosal thei ding jong um jah jah ta chu. Pathen thu kiti hi business a haidoh hi chu. Na, thilha min a patna, thilha koi, akoulutna, Pathen min a patna business a kichem hi chu. Hia chu a inchen, alou chen, anei agou. Ipi ham, leitol ministry smart GMFDI ti ho abon a hung kikheldoh hi chu. Bible hi vet ding ahile, Second Corinthian bung 2 chang 17 ho isim ding ahile, mi tamtah in Pathen thu hi miho duha bol a sumdonnan amang uve ti chu. Ahivanga solchah Paul in hitia asei chu, keiho vangin chutobang chun kamang pouve, kitah tah a kasei uva, Pathen thupeh bang bang kasei uva, Christa chu Pathen mitmu a kaphon u ahi ati. Solchah Paul in kichen tah a asei chu, keiho testimony, keiho hettohsah thuphon hi Christa thu jeng ahin, ahinla mihon sum adon uva business abol tobang keihon kabol pouve ti chu kichen tah a Paul in asei. Ahile Nu Chingkholot kiti nu hin atoh atham jouse a business bolna ngen ahi. Sum jong a demand tho jing ahi. Damna ngaicha dan a ho jouse jong sum a demand tho jing, tamtah thusim simsen lou in kisei jingin. Chuteng tahle akoma maicham semlou ho jong agaosap jah jah jing. 100 200 toh jong agaosap jah jah jing ti thusim jong tamtah um ahi. Hiche video hi khatvei ve kit tau. Pa maicham sem a nahung lou diu. Min, ahi ta dam hoi, atua be, kilom ta hung thei thei hung va, kipa ta lou pi ta mi hung pon di. Imacha na gel la ham? Hitobanga tahsa damna hi chale mi ta, mun dang gam dang hile, tia Thanglin sei chun aja ja sum ahin choi lou pa, hiche adam nong chu kiphat lam liu a lha chu. Hiche hi Pathen thu bol dan ham ka sopite ho? Ahi nai sai pon, hitobang hi business dukan bol ho tobang ahi. Sum nei pe ding, ban le kin return a nang ka pe ding, na give and take ahi ngai e ti pa chu Pathen thu hi abolna hi chu. Solchah Paul in, miho duha bol a sumdon nan amang uve kiti pen chu, Thanglin sei Chingkhulam chule abuh thi pa kichepna hi. Chuchu kichen tah a ihet ding u. Bible chun kichen tah a asei, Matthew bung 6 chang 24, koimacha Pakai le sum soh hithei poi ti chu. Ahile tua hi, ipi a Chingkhulam hitobang hi natoh ham, ahi chu sum angailut jeh ahi. First Timothy bung 6 chang 9 chang 10 na chu, "The love of money is the root of all evil," ati. Hia chu Chingkhulot hin, sum angailut behseh jeh a chu, hitia hi kichem ahin, athilbol anatoh jouse hi, sum ngana hi, kichen tah evidence um soh kei tan, hitobanga natong nu, Hitobanga thilbol nu hi vet ding ahile, Pathen douna sangpen na natong nu, thilha hin koulutna, thilha vop hina neiya, Pathen min pana mi sum chom nu ahi ti chu kichen tah kilang ahi. Second Peter bung 2 chang 15 na sim ahile, lam dih dalha a, lam hilou a vahmang a, thil dihlou bol a, sum lam ma ngailu a, Beor chapa Balaam lampi jui ho ahiuve, ati chu. Hitobang lampi jui nu ahi a chu, tunia hi, hitobang hi asum dun ho, Pathen mina sum a kichepna ho jouse tua hi kilang cheh, kilang cheh ahitai. Dih chu na, adihlou imacha umlou ding. Hiche video hi ve kit hite ve, ipi video hung kit tam. Kanu lam hi ipi nalo hitam o, Salson neo le Salmon. Akingaise le jeng e, kanu lam hi. Pakai pu mama nal ji. Themkhat, khat be hung ol bol ji ve na. Ipi, ol bol ji jong umlou chu. Pi a hitia kingaise a lunggim mong mong hitam. Meeting jong akou leu ve. Akisonpi lengpa la leng hitalou. Ipi hile a fans ho, kanu Chinkholam fans ho. Taona hin geldoh vo, achuti lou le hung kikhai lih mai thei he. Taona hung geldoh uvin e. Nem dia. Natah dinga hi Pakai pun an bolchah dan hi. Thilha vop, lhagao boh, chang mi, mihem, mi sungol nuai a chu, alou thei lou, akikhai lih nomna phat hung um ding hatah ba. Ahi a chu hung flop teitei ding, akulpi hung chimna teitei ding ahi a chu. Pathen asuh jum cheh cheh toh kilhon ahi, hung kingaise cheh, hung kingaise cheh ding. Achai chaina le, hichan gei lunggel chu an vop mo jong hilou in, hichan gei aphah louna dinga chu tunia hi ngailutna neitah a kikou a, kitem a, phatcha kisihna lungheina Pakai a nei theina dinga chu tunia hi kihil ahi. Hichun, koi koi ni u ham. Chinkholam a dinga ngol tholiu a lheiya na defensive tah a thilha houna venga peng peng lhum jong kium ahin, choloi jousen kihet uvin lang, napinu jumna ding hi nailam cha ahi. Nangho chunga imacha hung che pontin, napinu chunga hung che ding hi gimnei ding ahi a chun, kichih thei uvin, kichih thei uvin ti chu, tunia vevela kahin kou nau nahi. Abana video viral ga ve kit te ipi ham o. Tuchung gal isat tabang va nom lou hi sopite. Chela noptah a kitou va, tulhanga kitou va noptah a gal kisat dei bou ve, hahsa pou te. Chela. Bible a chel ti ding ham, lupna chung ti ding ham, a galsat khat um jeh a, Pathen douna sangpen abol doh hilou, ipu David chu hilou. Lupna chunga galsat kut na. Chuan sihna sangpen abol doh hi chu. Hia chu choloi mi thase ahi. Kilepna ding hol. Nikhat nia thu kajah khat dih dih chu ipi ham, numei ho hiche lai mun a hi taona lhum kei kei u hi, ipi jeh a thanom ham tile, galjam ngan ahiuvin. Hia chu min taona manga che tile, in ahung lhun teng talou, keima hon bu le me tui tah a nihon min sa ho chu, nop tah a neh uva ahile, GMFDI che chu anom e, ihung lhun le bu ineh pei pei la ti dan u hi, tho chu kilepna mi thase ngan ahiuve. Hia chu athaset jeh uva hi, ajat jat a Diabol asuh ngol deh uva na. Athasetna ho hi, phatna lam tah seidohna theina dinga hi, amo le amo kilhem ngol deh uvin. Chel chunga galsat hi ve kiti mong mong chu. Hiche Pastor Thangneo ti pa hi koi in pastor jong apeh a. Hitia hi kam tam pen a pang ham. Ahin seidoh jouse hi kidang mong mong, nuijat mong mong hi. Masa jong adam masang peh a mi tamtah um ahitai ti pa chu hilou chu hi. Aseina jouse a hi, chang 100 seina, chang 90 sei ngil, asei khel ngil le, Pathen douna ngan hi ji. Hitia hi Pathen asuh ngol u ahi in, amaho la, bol thei kisa mau, kiletsah kit tamau. Seithem kisa mama, amen, amen, ti kit jing u na. Nasa mong mong hiu chu. Chulai next video viral hi ve kit diu te. Nu Hoinu Touthang clarification ahin bolna hi. Thil tamtah asei achei chei na hi ama le ama kisu flop deh kit hi. Koiman nahet lou mai thei u. Ahivang hoitah ngai tou. Hoitah kei cha ngai tou. Ipi ti kisu flop ham. Na nop nop in nei sei uvin khoh kasah poi. Na dei dei nei houvin khoh kasah poi. Ken thilse kabol pou le, imacha khoh kasah poi. Ngai tou, ngai tou. Na nop nop in nei sei uvin khoh kasah poi. Na dei dei nei houvin khoh kasah poi. Ken thilse kabol pou le, imacha khoh kasah poi. Na ja soh kei uva. Na nop nop in nei hou uvin, na dei dei sei un. Khoh kasah poi. Ken thilse kabol pou le khoh kasah poi. Thilse kabol lou pou le ti ding dan in. Thilse kabol pou le khoh kasah poi tia. Kisu flop deh kit hi. Achonchan, anun akhan u le athusei la sahdoh jouse hi Pathen douna nganei a. Asei jouse uva hi. Police bei hel a, asuhkhel bolkhel man Pathen in hitai, aletdoh pi jeng ta chu. Ipi a hitai seikhel kit. Ipi a hitai um. Ajeh chu hitia hi asei ding mong hitia Pathen in asuh flop pi chu, a program u hi. Ahivang amaho kihet lou chu. Nu Hoinu, dih chet chu. Nang thilse nabol pou le khoh nasah lou ding chu. Ajeh chu thilse dinga Diabol nalhep lhau ahitai o. Hijeh chun tunia nakicheh thei lou uva ahile, Pathen nasuh flop jing diu ahi e, ti chu tunia katepna nom nahiu ahi. Rom bung 1 chang 28 lang ho isim ding a le, Pathen ngaisah lou ho chu, amaho lungcham tah a amahon deilhen kisim a Pathen dou tete ho chu, Pathen in lungchat veina lama freedom apeh ahitauve ti chu. Na, lungchat veina lama. Ti chu madness, foolishness ati chu. Ahenna sasa Pathen dou a thilha thu ipi thu ama mol amaho kisungol go a chonsetna lampi kilhen tete ho chu. Kachonse uve tilou mai thei u chu. Ahinla thilha toh akihou hi chonsetna hi lam ahet lou chu. Na, Bible thu toh kitoh lou la thu sei u hi chonsetna hi lam ahet lou chu. Hiche ho chu amahon adeilhen, akideilhen u ahitan. Chea chu Pathen in hitabanga deilhenna sem ho chu ngolna lhagao in abop ding ahi ti chu. Hijeh chun ngol cheh, ngol cheh, ngol cheh jeng u. Akisei chu. Na, melchih jeng toh. Ngol cheh, ngol cheh nalai diu chu angah vah lou le. Pharaoh holoi ihet u chu la. Lengsol holoi ihet u chu la. Judas Iscariot holoi ihet u chu la. Henna sasa. Amai koh tah uva Pathen loupina le Pathen thutah. Va emsel banga kilang ho jouse chu amahon atin tan uva. Acheicheina a ngolna lhagao in abop ngam u chu na. Hiche hinkho chu tunia hi amaho jong. Nailam cha le. Alhung jong alhung ahitan. Ahivang hung khoh cheh cheh, hung khoh cheh cheh ding. Nebuchadnezzar ho bang chu ve to. Gancha kisuh leu chu la, Pathen adou douna lama. Chuholoi thusei la sah hi, gancha tabanga lunggel neilou tabang ngan hung hi cheh, hung hi cheh diu chu a, ani ve ve to. Tao thei chana kitaopi, hil thei chana kihil. A consequence, a result chu Pathen khut a um ahi. Eihon ibol thei u, i duty u ibol jing u ahi. Amahon hethem hih jongleu, eihon i duty u ibol hih in, phatna hin lang setna hung lhung ding lou Pathen khut a um ahitai. Ahinla tunin ana taopi jing hite uve. Hei ha, hei ha. Nu Chinkholot Jouseina ho, ama le ama kilhepna ho khatvei nei ve kit hitiuvin, nui kit tan nui kit hitiuve khatvei o. Pathen thu sei ha, amang thu sei ha, thilha thu sei ham. Ana ve kit hitiuve. Hoi de kei chan nei ve uvo, chi video hung kithot pen hi ga ngai ta ding ti ipi mong mong sei ham o. Mihon in thot so so nei ngai ven tin, ga ngai mong mong ding hitiuve. Hiti dan a Reverend Pastor len tah tah ho chu Pathen in Satan ajang thei poi ti um chi ka lungdonna len pen e. Eden hon a jong ajah chu la, gul ajah hilou. Adam le Evi lhem a jong Pathen in gul ajah chu la. E ha, Eden hon a Pathen in gul amanchah a, Adam le Evi alhep ding chu khangtou dom dom in. Pa Khaipu in drill alan kidop doh liu e. Eden hon a chu Adam le Eve lhem dinga chu Pathen in gul chu ahin manchah dan a chu ahetna. Pastor Reverend ho in iti dan a Pathen in Satan chu amanchah thei ding ham ati ham ti chu ka chuti lungdon hi chu ati dan hi chu. Na lungdon mo ma nangho jong. Nu Chinkholot hin atah tah sei dem. Pathen hin gul chu atahbeh a ana manchah ahi dem. Pathen thupeh mong mong a gul chu ana che a Adam le Eve chu deception a ana kailut ahi dem. Sopite ho. Sermon jou in asei in, Nu Chinkholot hi ama le ama jong athusei hi kitahsan hinam ti chu hi tunia video hung sei vet na hile. Hitia hi kilhem chavei jing ahi. Lungdon um tah chu ahitan. Hiti pia hi Gabriel toh kakihou e, Paul toh kakihou e, Jesu toh o chang tah in kihou e. Diabol lheplhah nei chu kanu. Diabol lheplhah nei chu me. Bible a Pathen mi ho, Pathen toh akamchang tah le melmu chang tah ana kihou ho, koima Pathen thu helou umlou. Pathen thu hi amahon ana jih ngan u. Pathen thu hi amaho testimony kimuna ngan. Nang Pathen toh kihounu Bible a, Bible, Holy Bible testimony toh kitoh a, hoilai thu nasei kha? Nakigel kha lou. Bible hi nasim kha lou ham? Namaron namareng a nang ngol tam nga mi ngol dinga nahisah ham tulai leiset mi hi? Masang laiya Nu Parchi le Moite ahung ngam ngol the thoi num lai u khang tabang ahi tapoi kati ti chu. Pathen thu a hi nasatah Satan in jong inam sunga bum, chunu chungchona Pathen thu he jong masang sanga dimsetna kium hita chu. Najou nasei le kiman chat chat di chu. Hia chu Bible ahung poimona nangho tabang jeh ahi chu. Nahet them a? Bible kahin simpeh ding hoi tang ngai tang. Pathen thu he nom behbuh nahi a. Ahilouleh hetlou teitei ding nagot na nang le nangin nakul, nakhup tenten ham kahepon. Bible thu ngai tang. Pathen in hitia chu achate ni chu lhem dinga thilha gamanchah ji mong mong ham? Pathen hi mi lhem ji mong mong ham? Pathen hi theina sasa eiho jouse kukhoh a kailut dinga Diabol ahin sol jiji ham? Hitabang Pathen chu ihou lou piu chu. Bible in kichen tah asei chu mi. Jacob bung 1 chang 13 isim tengle, ahin lhepna a nachoh tengule, Pathen patep kahi ti koiman ti da hen, ajeh chu ase lama chu Pathen ama jing jong kilhem patep lou ahi. Chule koimacha jong lhem patep lou ahi, ati chu la. Thilse kiti mong mong ni hi Pathen ama jong kilhem pon. Koimacha jong alhem poi, ati e, Nu Chinkholot. Najah tam, Pathen thu nasei hi. CRT Chinkholam Thanglinsei a buh thipa, Nu Chinkholot lamkaina a, meng jeng jonga, amang thu sei ho. Pathen chun mi alhem pon. Ama jeng jong kilhem pon. Thilse a nachoh teng taule, Pathen patep kahi tin jong kisei dauvin, ati chu Pathen thun. Chuchu sei chu la. Ipi bola nang najou jou nasei a Pathen thu kalkal a thu nasei. Hichu la GMFDI chu thilha houna ahi kitina. Hiche chu la, hung photchet uvin, hung patep uvin natinau, aphotchetna lhingset a kiphotchetna chu hi. Leitol a hung ngailou a Pathen thun kichen tah na thilha ho photchet tah chu la, chu hi chu me. Pathen thua patep di dan. Kapatep ma Pathen ahi kati chu. Hoilai chu Pathen thu toh kitoh a patep nasei ham? Tunia kin chichat a kahin patep dan chu hi chu me patepna kiti chu. Nahet tam o, Nu Chinkholot? Ajou thu ngansia mi lhimngol nu. Nang le nang kitahsan hih ve ta chun, nathusei ho jouse hi. Bible in ipi sei em? Genesis bung 3 chang 1 a ivet nai le, hiche lai chun, Pakai Pathen thilsem lah gol chu thilsem gamsa dang jouse sang aduha thoh pen e, ati chu. Pathen in ahin sol hilou pi chu. Pathen in thil ana sem jouse lah ding gol chu aduha thoh pen ahin, ama chu Diabol in ahin manchah joh ahi tina ahi chu. Nahet them a? Satan chu Pathen in amelhoi pen, angailut pen a sem, Satan chu chonse teitei hen tan asem lou. Mihem te jong chonse teitei hen tan asem lou. Thil jouse Pathen in ama ngailut kiphonna le aloupi phonna dinga abonchan asem soh kei. Koimacha sih nei lang nei a ana sem lou ahi o. Chun het ding, Pathen in mi alhem pon, Diabol mi lhempa ahi. Thuphon bung 12 chang 10 lang ho isim a ahile, til abul a patna vannoi lhem lhapa chu Diabol ahi, ati, Pathen ati poi e. Chuchu nahet ngai ahi. Video dang dang jong kithot in ipi phem ga ve lele ti hita, tuni thilha ho umchan hi. Video viral neo cha cha dimset ne ti ve ga ve lele hi ti ve o. Chuchu Chinkholot chungchang thua themkhat kahin sei chu ahin. Tua hiche hi ga ngai kit ti ve. February tarik 20 a kipat a chu, bona kaneh kachah jouse bona thinna ti chu bona kalelha a, tham jong tham talouva. 86 a kipat a tuchan gei hi, 2026 chu 40 years hita chu na. Hiche sung hi thinna in kan sei hi. Hallelujah. Houbung a jong kasei in, gamsung a jong kasei in, camp a jong kasei in, tengle thinna tailou a Pathen in, Pakai amu lou ding dan jong phatah a kisei jing ahi. Ga ngai kit boi pi sei lai chan chu. Cheina kah chu ga ngai kit mong mong vo. Thinna tailou. Houbung a jong kasei in, gamsung a jong kasei in, camp a jong kasei in, tengle thinna tailou a Pathen in, Pakai amu lou ding dan jong phatah a kisei jing ahi. Pathen na tei lou a Pathen in Pakai mu lou ding. Nal thei mong mong e. Khatvei sunsun Bible a in quote jong le flop jing jiu chu. Ajeh chu akihil nau le kipui nau Pathen thu dou ding. Pathen thu suhmang na ding ahi a chu. Flop lele, flop lele jong. Thina tei lou a Pathen in Pakai mu lou ding. Wah, nom thei e. Bana video viral ve kit u te. Pi kit tam. Chulai nu Chingkholot lim hung dah ke ipi ham asei hi. Ahile chulanga nute a in a geh ngam lou jouse chulai a hung geh kit uva. Insung jong chu. Keini, kei le oi pu kikah khal khal a lum gu jong kit. Imu thei talou a kicho ni kah che ding ni ati. Hilanga jong. Ka ngai kit u te, ka ngai kit u te, ipi sei mong mong ham. Ka ngai man hi. Ahile chulanga nute a in a geh ngam lou jouse chulai a hung geh kit uva. Insung jong chu keini, kei le oi pu kikah khal khal a lum gu jong kit. Wow. Imu thei talou a kicho ni kah che ding ni ati. Hilanga jong. Sabas. Akisei sei chu evidence ta hila. Mi khat masanga chu ka koma ni sei in. A in uva jong hi Thanglinsei toh amani lupna hi kimat e ti chu. Hita hi imu khom un e tiu chu. Mi chu eima mit a kimu ilou, e ka ha sei nom. E lai a mama mang kisei doh la. Kei le oi pu kikah. Ngai vo sopi te, kei le oi pu kikah. Oi pu ti chu Thanglinsei seina hilou. Sabas. Kei le oi pu kikah. Nal le. Anal le. Anal le. Chinkholot. O Chinkholot. Rahab thusim kisei tabang nong ba da nei boi. Chi ga ngai kit hiti ve, pi kit ta. Jao tei tei. Pakai houpina chu nang jong ngai tang. Tuchung thuphon a jong hepan, Pastor Suam ho kou chu la. Jing le thuphon um ding, pulpit lang ka su ong ding. Gao nan kia ding chu vai na din diu, thuphon hi na su di diu he, nam na ngailu lou le ti. Ngai hi ati va dao. Ipi kisa ham kati chu. Personal a chu, PS a tou jin ka hung nom hi ati va. Ale pu PS tou lou ni khat in hung vin ti le na hung lou. Ale keini be hi, amaho stage, amaho office a ei kou hanang kichi le kati chu. Ipi na ai ti da lom lom ham. Ipi a gel lou ham. Kisa thei jong kihi ham kati chu, akimel sin a khai le. I got it, I got it. A point chu kahet ta chu. Pastor ho ka kouvin koima hung pouvin. Amaho hung ngam be lou ahile, akei be chom ho lah a cheng kating. Na, ga phochin leng. Ati di dan ahin. Ahinla, eiho hin ama chu ikicha uve ti chu. Sabas. Nu Chingkholot, na leitol a thilha pu ahi dan kichen tah kiphotchet jou nunga chu thilha lah a chu ipi ba kahung bol uva ti chu kichen tah kana sei jing utan tu mama a Pathen thu na dou dan. GMFDI chu thilha pu kichim hi dan tu mama chun kaphotchet pai tan. Na thilha hou dan, Pathen thu douna na chon dan, Pathen thu kiti himhim toh melma na hi dan chu kichen tah a kiphotchet pai ngal hitan. Leitol kiti chu keiho hung na ding hilou. Pathen ahina mong mong ding neocha evidence jong kimu lou a chu leitol a chu keiho chu ahung na ding dan jong um thei lou. Ti sanga chu nang vannoi leiset pumpi mihem jouse sang ngailutna chungnung pen neinu, Chinkholam mintheng atia leitol kaosi hon na mintheng asap u. Jesu toh akamchang tah kihou. Pathen Lhagao Theng toh tola kijam den don leitol a vahkhom lele theinu chu mi ngailu nahi ahile, na Pathen chu hin sol in ahilou le nang hungin tia tu chunga hi kikou kikou jing. Akisel chu koi hita tua hi nang nahi lou ong. Nang akisel nahi. Na thusei jong na petchah jou poi. Kichen tah a nang jong akisel nahin, na thilha pu jong kisel hin, tuin na jum in van ahol in, tunia sermon in na houna jong chu agimnei val te. Upai mong mong lei tare. I deichat ham kiti le la kisei hi le di kichat lou di. Hibang lou na a dialogue ta kikou kou jing ai ti da. Mercy behseh. Ai la la thip ta. Dih ma hai heu na thu sei jeng chu chilai mun theng atia na lungkham um ta. Anga la ko ti la ti um kit ti la. Ai la thuphon ni chu hung suchil uvin lang kin ka dei chu. A Chi a di poi hon jong doh te lang hon bol tau te na pu doh hen kati chu. Koima chan ima cha sei pon te. Kiong phun pon kati kati chu. 1 year ago video. Hallelujah, Pathen di tai. Angap sang lou chu chi kipodoh diu. Nam ngailu nahi a, lhagao ngailu nahi a, na nam a dinga thingam nei le pudoh tau o. Apudoh ding nam sepai hon la hung pati mo va. Asakhao a pistol ho le lhau va lhunga, anam a Hung kipudoh vah ding ta chu ngah ta. Tui tha kile lut vah ding ta chu ani ngah ta. Athibu Robert chu athi jongle imacha nasei thei louna diuva condition kisem ding kiti chai ta chu. Tua kisel nang nahi a. Hia chu nathilha pu imacha bol thei lou dan. Pathen thu kiti himhim toh nakipumto lou dan, Pathen ahi lou dan. Tol toh koi chep ding bouseh vat nahi tai. Pathen hi thakhat phutphut a, ipi a chang tah le chang lhem kekhom sah a, ol tah a min thu hetthem theina dinga natong Pathen ahin, naphatmo nau, nachonset nau, Pathen nadou nau hi khatvei phut a Pathen ajunga kaldoh ding ahipon. Chusanga chu thu nahet theina ding tah, thutah le thujou pa chu Pathen nakou jing u ahin. Tua hi napum hetthei got lou teu teu ahile, nathilha pu hi Pathen in athi jongle thi tante tia a mercy, a probation chu ahin lahdoh tengle, kijong doh a tol toh mat dia kijep di chu. Chuchu nailam cha ahi. Tua hi ngailutna Pathen nakou pet ahi ti kihet uvin lang, koiman akicha poi tin het di. Ahinla aphat um ahi thil hi. Tua hi Pathen nakouna phat ahin, keiho dinga jong, hiche abuh thi pa jondoh a, tui tha gale lut phat um ding ahi. Hichu nakihet ding. Nabuh thi Robert chu nalungset na le, mo pao pao tahih in. Hiche video lui ho in thot u ahi bou. Oh, tu chunga pao, angol pao pao na hoi tapoi. Tua hitobang in pao ngam tahih ve ta Chingkholot hi. Tua hi jum a, jum hita chu. Apao jongle jum ding, apao lou jongle jum ding ta chu. Athilha kulpi u hi kilo ahitan. Lungkham hih tau sopi teho, viewer ho, ipi bola nalungkham jiu ham? Athusei la sah jouse Pathen thu douna ngan ahi. Tu mei mei a kasei jong chu naphotchen diu ahitan. Tobanga Pathen dounu jeh chun nangho le nangho kilungkham kisa hih uvin. Ichan chu hitante tunia dingin.